aleykum ve rahmetullahi ve berekâtuh, sayğılı teleseyircilerimiz! Siz Qadınlar alemi programmanı seyir etesiñiz ve biz sizni can yürekten mübarek cuma künümiznen hayırlaymız. Bilgenimiz kibi, Yüce Rabbimiz Muqaddes Quran Kerimimizde taqva aqqında çoq kere bizge añlatadır. Aceba taqva nedir ve taqva duyğusını özümizde nasıl bir şekilde inkişaf etmek kerek, bu aqqında bizge din ocamız, inşallah, tarif etecek. Bilgenimiz kibi, Muqaddes Quran Kerimimizde çoqtan-çoq Yüce Rabbimiz taqva aqqında aytadır ve, elbette ki, Yüce Rabbimizniñ qatında eñ güzel ve eñ üstün qulları bu taqva saibleridir. Taqva, yani Alla qorqusı, kerçekten de bizler içün pek müim bir duyğudır. Ve inşallah bugün bu duyğu aqqında bizge din ocamız tarif etecek ve bugün bizim programmamıznıñ musafiri, Qırım musulmanlarınıñ diniy idaresiniñ din ocası Ayşe oca Duran bulunmaqta. Selâm aleykum, Ayşe ocam. Aleykum selâm. Cuma künüñiz mubarek olsun. Sağ oluñız, size de. Ve programmamızğa hoş keldiñiz. Çoq sağ oluñız. Çoq sağ oluñız. İnşallah, bugün bizni pek güzel bir mevzu bekley ve kerçekten de pek müim bir mevzu. Aslında, taqva nedir ve dinimizdeki yeri nasıldır? Aslında, taqvanıñ dinimizdeki yeri eñ önemli bir yerdir, çünki bu Allahu Tealâya imanla bağlı olan bir meseledir. Taqva bu, yani qalbimizni bütün menfiy, bütün kötü şeylerden temizlenip, sadece Allahu Tealâya inanıp ve Onıñ yasaqlarını ve emirlerini ketirmektir. Ve bunı böyle çoq güzel bir duyğu ile, ihsanla birlikte yapmaqtır. Bu taqvadır. Tabiy ki, önceden ayttığım kibi, bu çoq dinimizde çoq büyük bir rolü vardır ve taqva çünki imanla bağlıdır. Yani imanıñ şartı altıdır da, ve birincisi şart Allahu Teala inanmaqtır. Bu ise er zaman unutmayıp, biz insanlar er zaman Allahu Tealanıñ kameralarınıñ altında bulunıyoruz ve bütün işlerimize diqqat ederek ve Allahu Tealaya yaqlaşmaqtır taqvadır. Ayşe ocam, bilgenimiz kibi, Yüce Rabbimiz Muqaddes Kitabımızda taqva aqqında bizge pek çoq añlata. Aslında, bizge bir qaç tane ayetlerni da añlatıp olursıñızmı? Tabi, Quran-ı Kerimde aslında taqva sahibiler içün, muttakiler, yani taqva sahibi olan insanlar içün çoq ayet-i kerimeler keçe. Amma menim eñ çoq böyle göñlüme tüşken bir ayet-i kerimeni aytmağa isteyim, bu Talâq suresiniñ ikinci ayeti, Kim taqva saibi olursa, Allahu Teala onıñ bütün yollarını açar. Yani, buna baqsaq ki, orta da bir hadis-i şerifi var, bu ayette bağlı hadis-i şerif. Peyğamberimiz salâlâhu aleyhi ve sellem ayta, bu ayetine köre amel etselerdi, yani er şeyine kafi kelirlerdi. Yani, bir insan Taqva sahibi olduğu zaman Allahına bütün qalbi ile Allahu Tealâyı sevmek, inanmaq ve bütün menfiy şeylerden uzaq turduğu zaman olursa, Allahu Tealâ onıñ bütün yollarını açar. Yani bütün işlerde yardımcı olar. Biz bazen böyle olamız, a, buna hoşamız, buna hoşamız, bunı yetişmeymiz. Amma Allahu Tealâ dey ki, taqva sahibi ol, men saña qapularnı açarım. Yani buna çoq diqqat etmemiz lâzim. Añlaşıldı, çoq sağ oluñız. Ve sevgili Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem aslında taqva aqqında bizge nelerni ayta? Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem çoq hadislerde taqva haqqında añlata. Bir hadisinde bu İsa aleyhisselâmıñ hikâyesini añlatıla. Bir kerecik İsa aleyhisselâmdan şöyle sormuşlar, taqva nedir ve nasıl taqvalı olmaq kerekmiz? Hazreti İsa aleyhisselâm şöyle buyurmuş, Taqva, bu Allahu Teala inanmaq, yasaqlardan qaçınmaq ve ibadetlerni yapmaqtır. Bir de, kendine ne istersen, başqalarına da bunı istemektir. Yani, muamelerde, yani insan muamelesi olsun, ailede olsun, er zaman taqva olması lâzim. Yani, er zaman er keze iyi davranmaq şarttır. Taqva sahibi insanlar bana eñ yaqın olan insanlar. Bendendir, demiş. Yani bir böyle Selman Farisi vardı, o bir farstı. Amma Peyğamber Efendimiz salâlâhu aleyhi ve sellem onıñ aqqında, bu bendendir, yani benim ailemdendir. Yani kim taqva sahibi olursa, bu Peyğamber Efendimizge salâlâhu aleyhi ve sellem büyük bir yaqınlıq duyar. Ve Peyğamber Efendimiz salâllahu aleyhi ve sellem er zaman böyle dua ederdi, Allahu Teala bana ihsan et, ilimden uzaqlaşma ve bana taqvanı nasip et, taqva olmağa nasip eyle. Ve başqa-başqa orda çoq neler keçe, amma bu taqva sözü, yani mutlaq dualarda biz bunı istemeliyiz. Yani Allahu Teala bize taqva duyğusını bersin. Ve bilesiñiz ki, eñ büyük örnegimiz, Peyğamber Efendimiz salâllahu aleyhi ve sellem, ve eñ büyük örnek odur, yani taqvanıñ eñ zirvesi oña aittir. Ve bizlerge, biz eğer Peyğamber Efendimizniñ hayatını tanısaq, onı tanınca sevmeye başlasaq, biz de inşallah bu yolnı tutmağa tırışacaqmız. Ve bir daha başqa hadis-i şerifte şöyle buyurdı, Yani insanlar er kes farqlıdır, renk farqı, soñra tilleri farqlı, başqa yerlerde yaşaylar, amma olar Alla qatında episi bir, sadece taqvadan üstün ola bilirler. Yani böyle bir misal, biz ne siyah, ne qara siyahtan, ne beyaz tenli siyahtan üstün değil, sadece taqvalıqtan üstün ola biliriz. Yani, er kes eşit, ne zengin olursıñ, fakir olursıñ, er kes bir toprağına kelir. Amma Allahu Teala qatından ne qadar çoq taqva olursa, o qadar güzel, o qadar dereceni yükseltir Allahu Teala. Pek güzel añlattıñız, Allah razı olsun sizden, Ayşe ocam. Şimdi ise sayğılı teleseyircilerimiz, keliñiz bizim er zamanki Quran-ı Kerimni oqumağa ögrenem rubrikamıznı seyir eteyik. Selâm aleyküm, sayğılı teleseyircilerimiz! Siz Qadınlar alemi programması çerçevesinde Quran-ı Kerimni oqumağa ögrenem rubrikanı seyir etesiñiz ve bugün bizde beşinci dersimiz kerçekleşecek. Bilgenimiz kibi, biz endi siznen tecvid Mevzunı, tecvid ilmini yavaş-yavaş ögrenmege başladıq ve bugünki mevzumıznıñ adı idğamdır. Ve bugün, inşallah, tafsilâtlı bir şekilde idğam qaidesi acaba nasıl bir şekilde oqunıla, onı da ögrenecekmiz. Bilgenimiz kibi, biz endi siznen ihfa, izhar ve iklâb qaidelerini keçtik ve bizim dörtünci qaidemiz bu idğamdır. Alışqanımız kibi, bütün qaidelerimiz bizde. Sakin nundan ya da tenvinden başlanalar ve böyleliknen eger siz sakin nunnı ya da tenvinni körgen olsañız, olardan soñra kelgen arıfçiklerge diqqat etesiñiz ve idğam arıflerine altı tane arıf kirmekte. Şu arıflerden birisi mim arıfı, nun arıfı, vav ve ye. Bu, eger bu, eger bu arıfçikler kelgen olsa, demek ki, biz bu kelimeni idğam qaidesinen oquymız. Ve bu qaidege daa eki tane arıfçik kele, kire, bu lâm ve ra arfı. Demek ki, eger siz bu, böyle bir qaideni körgen olsañız, demek ki, mında idğam qaidesinen oquymız. Keliñiz endi, sayğılı teleseyircilerimiz, bir misal üstünde onı da ögreneyik. Misal olaraq, şu kelimeni alayıq, ve mey, ve men, ye a mel. Mında biz köremiz, sakin nun keldi ve ye arfı. Ye arfı bizde idğam arflerden biridir. Şu vaziyette biz bu kelimeni şöyle bir şekilde oquymız, Ve mey yamel, yani nun arfı tamamen yoq ola ve ye arfı bizde şeddeline, yani biz ye arfını eki kere oquymız. Ve ye arfı bizde Günneli idğam qısmına kire ve böyleliknen mında biz da azıçıq ihfa yapamız, yani ve mey yamel dep oquymız. Başqa bir misalge baqqan olsaq, Min Rabbi. Mında biz kene de şöyle bir şekilde oquymız, yani nun bizde yoq ola ve ra arfı eki kere oqunıla, yani Mir-Rabbi dep oquymız. Böyleliknen, sayğılı teleseyircilerimiz, biz siznen idğam qaideni keçtik, yani biz idğam qaideni körgen vaqıtta biz bu kelecek arfçikni eki kere oquymız. Faqat tenvin ya da nun bizde yoq ola ve kelecek arfimizni eki kere oquymız. Böyleliknen, sayğılı teleseyircilerimiz, Yüce Rabbimiz bizge er zaman bu güzel işimizde yar ve yardımcı olsun. Biz ile oluñız, körüşmek üzre! Ayşe ocam, kerçekten de bizge Quran-ı Kerimden, Peyğamberimizniñ sünnetinden bizge hadisler ve ayetler añlattıñız. Faqat şimdi insanlarnıñ ayatlarından böyle güzel bir misaller de bizge ketirseñiz pek güzel olur. Şimdi böyle bir er keze bilgen bir peyğamber bar, o da İbrahim aleyhisselâm. O işte Quran-ı Kerimde böyle Allahu Taalânıñ dostu olaraq keçe ve bu makamını qazanmaq içün pek büyük taqva sahibi olması kerek. Ve onıñ ayatında üç tane imtihan oldu. Yani şimdi biz bilemiz ki, insan Allahu Tealâya yükseldiği zaman, taqvası da quvetli olduğu zaman Allahu Tealâ imtihanları gönderir. Bu imtihanları insanı daa bir mertebe içün yükseltmek içün keregi ve başqa bir sebebi günahlardan arındırmaq içün. Böyle de bar bir misal, Qar zirvelere yağar. Ne qadar çoq imtihan olursa, o qadar Allahu Teala seni yükseltir. Ve şimdi İbrahim aleyhisselâm'a keçmek isteyim. İbrahim aleyhisselâm'ın üç imtihanı oldu. Birinci bu imtihan, bu mal ile imtihandır. Mal ile imtihan, kim fakir olursa yoqsuzluqtan, yine de mal imtihanı, zengin olursa, verirmi sadaqa, zekâtını verirmi, yoqmı, bu da bir imtihandır. Ve İbrahim aleyhisselâm bütün malını üç tane zikir içün, yani dağıttı, vaqıf yaptı. Orada ayrı bir konu añlatmaq mümkün. Ve böylece Allahu Teala oña qat-qat bereketini berdi, Halil İbrahimniñ bereketini, dep aytalar. Yani kim böyle çoq cömert olsa, yani bu da bir Allahu Teala yaqlaşım metodu, yani Allahu Teala bu taqvanı Ögrenmek metodu, qalbimizde yetiştirmek bir metoddır. Onıñ içün Halil İbrahimniñ cömertliği derler, çünki ne qadar çoq dağıtsa, o qadar Allahu Teala oña malını, mülküni verir. İkinci imtihan, o daha quvetli bir imtihan, mal-mülk yoq olıp kiter, amma can, can tatlıdır. Ve İbrahim aleyhisselâm gençlikte böyle canla imtihan oldı. Ve onı bir Nemrut, bir padişah ateşe, Menim dostum Allah, o benim halimi bile, o ne isterse, o olur. Yani burada biz taqvanıñ zirvesini köremiz, yani er şey içün Allahqa dayanmaq. Ve ateş ise, bu bir imtihan edi, ateş bağçaya dönüşe ya da gölüne dönüşe, bu eki variant bar. Bu da keçti. Şimdi üçünci imtihan, bu eñ ağır imtihandır. Mesele, kim anne ve baba olsa, o çocuqlar candan tatlıdır. Ve İbrahim aleyhisselâm bala ile imtihan ola, bu epimiz bildiğimiz qurban meselesi ve yine de hem oğlusu, em o bu imtihandan eñ güzel bir şekilde çıqa. Ve burada köremiz ki, yani Allahu Teala bizi sınavlar yapa, yani bütün hayatımız sınav dolu, imtihan dolu ve biz nasıl bu sınavdan keçecekmiz, böyle bir taqvamız, yani taqvanıñ derecesini körmek mümkün. Taqvayı qazanmaq qolay, amma onı tutmaq da kerek. Çünki bu ep qayğan bir zemindir. Yani er zaman insan tüşebilir, er zaman şeytannıñ fitnesine tüşebilir ve doğru yoldan ayırabilir. Taqva bu bir istikamettir, doğru yol üzerine yürmektir. Bu qalbini bütün nefsaniy arzulardan temizlemektir. Eğer insan er zaman özüni çalışmasa bu konuda, yayılıp kiter, namazları da kiter, orazaları da kiter, er şey kiter. Añlaşıldı. Çoq sağ oluñız, Ayşe ocam. Belkim de başqa bir misaller bardır. Bu bizim biraz bizim tarihimize, yaşanan tarihimize yaqın olan misal vardır. Bu bildiğimiz Ebu Hanifa. Ebu Hanifa bu dört mezhepten bir büyük bir mezheptir. İmam Azam Ebu Hanifanıñ anasınıñ ve babasınıñ bir ikâyesi bardır. Bu da taqvanıñ başqa tarafını köstere. İbrahim aleyhisselâmda bu imtihan meselesi, burada da şübheli ve harama diqqat şeylerden köstere. Yani biz bilemiz ki, taqva er şeye, yani. yöneliktir. Bir kün Ebu Hanifeniñ babası daha evlenmeden evel genç halinde kete ve köre ki, bir nehriniñ yanında keçe, köre ki, elma, elmanıñ suvnıñ içinde elmanı köre ve çoq aç edi ve elmanı ala ve ısıra. Ve hatırla ki, belki bu elma bir bağçevana aittir, belki bir bağçaya aittir, men şimdi onı soramazdan aldım ve Onı tüküre, amma faqat su, su, elmanıñ su onıñ midesine kete. O çoq böyle günahlarda, şübheli şeylere böyle çoq diqqat eden bir kimse edi. Ve soñra nehrine, nehrin üzerine kete ve köre ki, böyle bir bağçe vardır, bağçende bir elma ağacı, elma ağacından bu elmalar suya tüşe. Ve soñra bu bağçeniñ sahibine kete ve helâllik İstey. Bağça sahibi çoq böyle. Şaşqandır. Şaşqandır. Şaşqandır, çünki böyle bazılar elmaları alıp da çoq-çoq alıp kite, hırsızlay. A bu bir suv içün helâllik istey, elma suyu içün. Ve dey ki, onı biraz imtihan etmek istey. Bu da tabiy ki, er şey Allah'ın emrinen ola. Sen Menim içün yedi yıl çalışsañ, men saña elâlıq ederim, Bir dey. almaçıq içün. Bir alma değil, onıñ suvu içün. O dey, tamam, men çalışırım. Ve çalışa, çalışa, yedi yıl keçe. Sahibi, bağça sahibi köre ki, bu, bu insan çoq güzel bir ahlâq sahibi. Eñ güzel Rasulullah salâllahu aleyhi ve sellem. Amma bu insan, yani, bütün Peyğamberimizniñ sünnetine uya, haramlara, helâllerge, farzlara, sünnetlerge diqqat eten bir kimse. Ve soñra yedi yıl keçti ve bu Ebu Hanifeniñ babası ayta ki, Şimdi siz bana helâllik verersiñizmi? O dey, Vererim, amma sen menim qızımla evlenseñ, soñra verecem. Dey, Tamam, amma faqat qızım körmey, duymay, Qonuşmay ve saire, ve saire. Evleneler ve odasına kire, güzel bir qızçıq, em közleri köre, em qulaqları duya. Soñra o çıqa, babasından sora, ben belki yañlış odaya kirdim? O dey, yoq, sen yañlış odaya kirmediñ. O menim, men ne içün dedim o közleri körmey? Çünki o da seniñ kibi bir temiz Kişi, yani o da haramlarğa diqqat ede, o da közlerden hiç bir zaman haramnı körmegen, işitmegen, aytmağan, haram yerlere varmağan, o da seniñ kibi ter-temiz bir kimse. Ve men istedim ki, siz böyle, sen temiz, o temiz, sizi evlendireyim. Tamam, ve olar o zamandan beri çoq böyle mesut yaşay ediler. Ve soñra onlarıñ böyle bir oğlu ola. Onıñ soñra adı İmam Azam Abu Hanifa olacaqtır. Yani böyle güzel taqva sahibi ana ve babadan güzel taqva ve güzel ilimli bir bala meydana keldi. Muhteşem bir ikâye, çoq sağ oluñız, pek güzel bir misaldir. Allah razı olsun sizden. Şimdi ise sayğılı teleseyircilerimiz, keliñiz bizim er zamanki İslâm haberleri rubrikamıznı seyir eteyik. Selâm aleyküm, dostlar! Siz bizim er zamanki rubrikamıznı seyir etesiñiz. Bu rubrika çerçivesinde, inşallah, biz ana Vatanımızda olıp keçken bütün diniy derslerimizni ziyaret etmege tırışacaqmız. Ve bugün biz, körgeniñiz kibi, Kökköz qasabasında bulunamız ve arqamızda Kökköz camisi buluna. Bu camide Habipovlar qorantası tarafından diniy dersler ötkerile ve inşallah bugün biz olarnı ziyaret etecekmiz. Selâm aleyküm, Zera oca. Çoq sağ oluñız davet etkeniñiz içün. Bugün böyle güzel bir mekânda, güzel camiñizde, güzel dersiñizde bulundıq. Pek güzel dersiñiz keçti, maşallah. Asılında, ne zamandan berli siz mında çalışasıñız ve kimlerge derslerni beresiñiz? Aleyküm selâm. Hoş keldiñiz. Sefalar ketirdiñiz. Biz mında endi üç yıl devamınen dersler keçiremiz. Apaylar içün, balaçıqlar içün dersler keçe, Quran ve temel diniy bilgileri derslerini keçiremiz. Bizde. Sohbetler keçe edi. Temel dini keçemiz. İmanıñ altı şartını keçemiz. Soñra da İslamnıñ beş şartını keçemiz. Böyle Peyğamberimizniñ hayatını keçemiz, İslâm tarihı keçemiz. Elhamdülilâh, balaçıqlar begene. Bazı qonularını da böyle oyun şeklinde keçiremiz. Apaylarğa da böyle güzel dersler keçe. Ara-sıra sohbetler yapamız. Auzu billâhi mineşşeytanirracim. Bismillâhirrahmanirrahim. Başqa köylerde de derslerimiz keçe. Mına, meselâ, Albatta, anda aftada üç kere qatnayım, salı, çarşenbe ve cumaertesi künlerinde dersler ola, doquzdan on birgece. Anda da temel dini bilgileri ve Quran-ı Kerim keçiremiz. Soñ da bizde dersler keçe Aqyarda. Anda da aftada bir kere qatnayım, o da bazar kününde ola dersler, temel dini ve Quran-ı Kerim, tecvid, Peyğamberimizniñ hayatını keçemiz. Çoq sağ oluñız, Alla qabul etsin inşallah, böyle çoq-çoq talebeleriñiz olsun ve güzel dinimizni ögrensinler inşallah. Çoq sağ oluñız. Allah razı olsun, sağ oluñız. Selâm aleyküm, Şevket oca. Biz bugün siziñ güzel camiñizde bulunamız ve bilgenimiz kibi, siz endi mında üç yıldan berli öz vazifeñizni keçiresiñiz. Asılında, mında erkekler içün nasıl dersler ola, olar aqqında bizge añlatıñız, lütfen. Boylarına köre böldik. Balaçıqlar içün Quran kursları keçe ve temel diniy bilgiler. Olar er cuma ertesi ve bazar künleri ve bazıları içün cuma künleri de keçe. Bu yılda biz beş talebeni Quran-ı Kerimge keçirdik. Ondan başqa büyükçe talebelerimizge keçe, uje kim mektepni bitirdi, kim universitette oquy. Olar içün biz temel diniy bilgilerni keçemiz, fıqıh, aqaid derslerini keçemiz. Ve anda vaaz kibik ülen şekilde keçe derslerimiz. Ve ondan da ğayrı, episi imamlar kibik namazlar keçiremiz, cumalar keçiremiz ve camini yaşattırmağa çalışamız, inşallah, tırışamız. Alla qabul etsin, inşallah. Ve bilgenimiz kibi, biz yaqında işittik ki, bu avizeniñ de böyle meraqlı bir ikâyesi bar. O aqqında bizge de añlatıñız, lütfen. Evet, biz bunı doqsanıncı yıllardan belli cemaat avizeni qıdıra edi, tırışa edi tapmağa, amma o qolaylı olmay edi. Endi bu yılda Qurban bayramğa yaqın cemaattan bir insan istedi sadaqa etmege ve ustanı taptıq Foti Saladan, yani Golubinka Dilâver ağamız, o bizge yapıp berdi işte özüniñ qolundan ve Qurban bayram bir kün qalğanda işte o künde de biz cemaatnı toplaq, toplap öz küçümiznen qoydıq işte. Pek meraqlı, pek güzel, Alla qabul etsin, pek güzel bir sadaqa ceriye men belesem, Alla qabul etsin, öz işleriñizde de Yüce Rabbimiz yar yardımcı olsun, çoq sağ oluñız. Sizge de sağ oluñız, Alla razı olsun. Böylelikle, sayğılı dostlar, bugün biz siznen güzelden-güzel Kökköz camimizde bulundıq. Mında pek güzel dersler keçeler ve bütün Kökköz sakinlerge men aytmağa isterdim ki, keliñiz ve dinimizni ep beraber ögreneyik. İnşallah, bizim programmamıznı qaçırmañız, bizim yayınlarımıznı qaçırmañız. Biz ile oluñız, sağne qalıñız. Ayşe ocam, añlağanımız kibi, taqvalı insan olmaq kerçekten de pek müimdir ve pek güzeldir dinimizge köre. Ve böyleliknen özümizde bu duyğunı nasıl bir inkişaf etmek kerekmiz? Şimdi bu duyğunıñ üç mertebesi vardır. Yani, yani toplam taqva insanlığınıñ üç mertebesi vardır. Birinci mertebe, Bu, eñ baştan Allahu Tealâya inanmaq, yani şehadet ketirmektir. Allahu Tealâya inanıp, Rasulüllah Efendimizi sallahu aleyhi ve sellem onıñ Rasulü ve qulu olana inanmaqtır. Bu birinci. birinci mertebe, yani ve birinci mertebe bu günahlardan qaçınmaq ve namazlarnı dos-doğru diqqat etmektir, yani çalışmaqtır. Ekinci mertebe bu, yani bu birincisi iman edi, ekincisi bu amel olğan bir mertebe, bu çoq, bu bütün amellere, oraza olsun, hac olsun, zekât olsun, tesettür olsun, er şey diqqat-diqqat etmektir. Yani bizim inandığımız şeylerni ayatımıza keçirmektir. İmanımızı qorumaq içün onıñ küçlü bir qalqana kerektir. Bu qalqan ise bu bizim ibadetlerimizdir. Üçünci ise mertebesi bu, böyle qalbimizi bütün şübheli şeylerden, haramlardan, elâllerden ve Allahu Tealâdan uzaq şeylerden qalbimizi qorumalıyız. Allahu Tealâdan uzaq Ne ola bilir? Meselâ, böyle salihler aramızda olmamız kerek. Yani Allahu Tealâdan bahsetmeyen bir topluluq içinden ondan uzaq oturmaq kerek. Meselâ, şarap, raqı içken bir topluluqtan uzaq durmaq kerek. Yani sen, belki sen namaz qılırsıñ, oraza tutarsıñ, amma bu insanlarnıñ er zaman olursıñ, onlar da seni kötülikke çevirirler. Yani bu insanlarnı çevirmek içün pek çoq, pek imanıñ büyük olmasıdır. Amma onıñ içün biz çalışmamız kerek. Er zaman, yani kötü hasletlerden, yaramay şeylerden saqınmamız kerek, bu ğıybet, haset, başqasından arqadan laf etmek ve fitne çıqarmaq, kibir duymaq. Öncelikle ise Peyğamber Efendimiz salâlâhu aleyhi ve sellemniñ hayatını derince oqumaq ve böyle, nasıl desem, daha böyle añlamlı bir şekilde oqumaq kerek. Ve unutmaymız ki, Peyğamber Efendimiz salâlâhu aleyhi ve sellem Tebük seferinden döndüğü zaman, şimdi bu Tebük seferi pek zor edi ve Peyğamber Efendimiz salâlâhu aleyhi ve sellem, şimdi biz küçük cihattan büyük cihada dönecekmiz. Ve sahabe-i kiram soradılar, Ya Rasulüllah, burdan daha büyük bir cihat olurmı, biz bitkin halimizdeyiz, yani em aç, em susuz qaldıq. O dey, Evet, bu er zaman nefsiyle cihatımız. Yani taqva sahibi olması içün er zaman nefsimizle cihat etmek kerek. Er zaman bizim, yani nefisimizi doğru yola çevirmek şarttır. Añlaşıldı. Çoq sağ oluñız, pek güzel programmamız oldı. Allah razı olsun sizden, programmamıznı yaraştırdıñız. Sizden de sağ oluñız. Böyleliknen, sayğılı teleseyircilerimiz, taqva saibi olmaq kerçekten de pek müimdir. Bu, bizim dinimizde ve böyleliknen, inşallah, Yüce Rabbimiz taqva saibi olmaq içün bizge yar ve yardımcı olsun. Biz ise siznen kelecek programmamızğa qadar sağlıqlaşamız. Esselâmu aleykum ve rahmetullahi ve berekâtuh.